En muchas regiones de Latinoamérica hay una advertencia que se repite desde hace generaciones. Si escuchas a una mujer llorar cerca del agua, no la busques, no respondas y sobre todo, no sigas su voz en la oscuridad. Se la conoce como La Llorona, un espíritu femenino que vaga de noche, cerca de ríos, lagos y caminos solitarios, envuelta en un lamento interminable. Su llanto no es de rabia, es de pérdida, pero quienes lo escuchan dicen que hay algo en ese sonido que hiela la sangre, como si no perteneciera del todo a este mundo. La leyenda de La Llorona tiene múltiples versiones, pero muchas coinciden en un núcleo trágico. Se habla de una mujer que, tras ser abandonada o traicionada, ahogó a sus propios hijos en un momento de desesperación y luego, arrepentida, se quitó la vida. Desde entonces, su espíritu vaga sin descanso, buscándolos, llorando por ellos, sin encontrarlos jamás. Algunas interpretaciones sitúan sus raíces en tradiciones indígenas mesoamericanas, mezcladas con relatos coloniales que transformaron antiguas figuras femeninas en leyendas de advertencia. La Llorona suele describirse como una mujer alta, vestida de blanco, con el rostro oculto por su cabello largo y oscuro. A veces se la ve flotando ligeramente sobre el suelo. Otras veces solo se distingue una silueta difusa entre la niebla, pero casi siempre va acompañada de su llanto. Un lamento prolongado, lleno de dolor, que resuena en la noche. La Llorona aparece principalmente cerca del agua. Ríos, acequias, lagos o canales son escenarios frecuentes en los relatos. Se dice que deambula de noche, sobre todo en lugares solitarios. En algunas versiones, su presencia se relaciona con niños que se alejan demasiado de casa o con viajeros que caminan solos por caminos oscuros. En pueblos de México, Centroamérica y otras regiones, hay personas que aseguran haber escuchado su llanto en la madrugada. Algunos cuentan que el sonido parecía venir de lejos, pero de pronto se sentía justo detrás. Otros dicen haber visto una figura blanca cruzar un camino o asomarse entre los árboles sin hacer ruido, excepto por ese lamento que parecía no terminar nunca. Más allá del miedo, la Llorona también puede entenderse como un símbolo de culpa, pérdida y duelo. Su figura refleja el dolor de una madre que ha perdido a sus hijos y que está condenada a revivir ese sufrimiento eternamente. También ha sido interpretada como una advertencia social, una historia que enseñaba a no alejarse de casa, a respetar la noche y a temer los peligros invisibles de la oscuridad. Algunos investigadores del folclore sugieren que La Llorona podría ser una mezcla de antiguas deidades femeninas relacionadas con el agua y la muerte, reinterpretadas a través de la tradición popular y la moral de distintas épocas. Con el tiempo,
Su figura pasó de ser un espíritu ligado a lo sagrado o lo natural a convertirse en un alma en pena que recorre los ríos, encarnando el dolor humano y el miedo a la pérdida. Según las creencias populares, si alguien escuchaba el llanto de la Llorona, lo más importante era no seguir la voz. Muchas historias advierten que su lamento puede parecer lejano cuando está cerca, y cercano cuando en realidad se encuentra a la distancia. También se decía que no se debía salir solo de noche, especialmente cerca de ríos o lagunas. En algunas regiones, las familias colocaban amuletos religiosos, rezaban o hacían oraciones para proteger a los niños, a quienes se consideraba especialmente vulnerables ante su presencia. Estas prácticas forman parte de la tradición cultural y reflejan la forma en que las comunidades intentaban protegerse de lo desconocido. En las noches silenciosas, cuando el viento mueve el agua y la niebla cubre los caminos, algunos aún aseguran oír un llanto que no parece humano, un lamento que habla de pérdida, de arrepentimiento y de una búsqueda que nunca termina. Y entonces, muchos recuerdan la advertencia que ha viajado de generación en generación: si escuchas a la Llorona, no la sigas.